Mwadzuka bwanji Malawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Ali Mwima. Lero ndi lachitatu komanso nkukhala pa 3 Juni 2026. Ndabwera pano ndi chinthu chimodzi chokha kwa inu. Tikufuna kumuyankha Haswero pa nkhani imene akulimbana nawo a Jeni Ansah amene ali a Vice President a dziko lino la Malawi. Haswero amene amatchuka ndikuti ndi wabakili Muluzi TV akuoneka kuti ndi munthu wopanda nzeru komanso odwala chifufu komanso mmutu mwake muli coconut water zimene amadziwa ndi mwano basi. Komanso Haswero ndi amene amapanga contribute kunena kuti dziko la Malawi lisamayende bwino mudzina lokuti iyeyo akuti akukonza akuti amafuna kuti zinthu ziziyenda bwino m'Malawimo. Koma patatsimikiza tsopano kuti mwanayu wangokhala zonena kuti anabadwa wamwano chifukwa chonena kuti mwina nkutheka kuti sadamwelere bwino makolo ake pamene pali vuto pamenepo. Nthawi imene amalimbana ndi MCP amanena kuti MCP yadulitsa zinthu, MCP yo zinthu zinali pabwino nthawi ya APM, mafuta, chimanga, zambiri mbiri zimene amayankhula anthu amamvetsa kuti izizi ndi zoona. Unena kuti Hasweroyu akuyankhula zinthu zonena kuti ndi zoona mpaka padadzafika poti idadzakwera volume kumwalira kwa Chilima kapena kuti ngozi ya ndege imene inachitikira ku Chikangawa. Anthu samamvetsa zimene zicha ndipo zinapanga contribute chifukwa chakukwera kwa katundu mtengo anthu kudana nalo boma la Tonse Alliance kuphatikizapo za ngozi zicha. Now anapita kwa Right Honorable Pere Muluzi chifukwa chonena kuti angoyankhula mawu onena kuti apita Mutharika timakulemekezani komanso mwakula asiyireni ana mukamati achinyamata ndi tsogolo la mawa ndi tsogolo lathu lafika tisiyireni achinyamata tithamangitsane ground. Anakhala zonena kuti wapalamula waphwanya chalichi wadula kolona Right Honorable Pere Muluzi kunena kuti walakwitsa pamenepo wagenda kumene kuli mulungu wanu. Zomwezo adayankhulanso akambambe silinakhale chimo sidakhale mulandu. Zomwezo adayankhulanso apatilisha Kaliata adanena kuti mmene akulira apita Mutharika amene ali mtsogoleri wa dziko lino olokwa apatsa kamtsikana kakabwerera ulere kumeneko. And that is true. Apita Mutharika ndi munthu wamkulu koma sikunayankhulidwe china chilichonse chifukwa ita amene ayankhulawo ndi akatolika anzanu. Lero mukupyepyelezera kuti pakhale maudani pakati pa apita Mutharika komanso a vice yawo amene ali olemekezeka Mayi Jeni Ansah. Khalidwe limenelo Haswero ndiloyipa komanso ndilonunkha. Iwe unabadwa mwana onyasa moyo kwambiri ngati Farao. Haswero wabakili Muluzi TV osafuna pamalo pakuti padzikhala bata. Nanga chimene akuyamba lero a Jeni Ansah ndi chani? Chimene ungagwire ndikumauza anthu kuti a Jeni Ansah atiyamba zakuti ndi chani? A Jeni Ansah ndapita Mutharika ubale wawo uli bwinobwino koma iwe ukuyesetsa kuvunganyiza kamvundula madzi iwe kuti madzi asanduke katondo asamwekenso. Ukuona iwo magwiritsidwa ntchito ndi some few individual people amene ali cruel amene amakugwiritsa ntchito kuti udzipangitsa mpungwepungwe muzipani. Tibwere ku nkhani yonena kuti kodi chimene anakulakwira abakili Muluzi ndi chani? Pokuti real fact zidangoonanso kuti abakili Muluziyo kuti kaya chidawapeza ndi chani. Kudakakhala kotero kuti abakili Muluzi sana utenge mtundu wanu wa Chiromwe kufikira mtsiku la lero mtundu wanu kwezi kusakutchuka mu njira ina iliyonse mu dziko lino la Malawi. Koma kuti abakili Muluzi omwewo adakutengani apita Mutharika sadakakhala president chifukwa apita Mutharika adakwera mapewa mwa chimwene awo abingu wa Mutharika. Abingu wa Mutharika amene anadzozedwa ufumu ndi Dr. Bakili Muluzi. Zimenezo mmayiwala koma banja la Muluzi Haswero malitukwana left and right. You are very stupid. You are very, very stupid indeed. I am Ali Mwima.
sitimafuna zinthu zopusa kuti munthu dzikhala pa media kumangokhalira kulimbana ndi banja la Muluzi left and right forward waleko sawa. Zimenezo ndi zinthu zopusa kwambiri zimene umapanga iweyo Haswell. Chimene anakulakwira Amuluzi ungobwera unene ngati pali ngongole akupatse pakhale kuti basi palibepo china chilichonse. Iwe Ajeni Ansah wachinge wapudzapanga remote control ayende chifukwa chokuti iwe ukufuna kuti apite kwakuti. Ajeni Ansah kukakumana ndi former president Dr. Bakiri Muluzi as you are said. Ndichimenecho ndi chifukwa chokuti mpaka ukhoza kwatu kwana Muluzi kwatu kwana Ajeni Ansah. Iwe sumadziwa zonena kuti pamene Ajeni Ansah adabwera ku chipani cha DPP pa nzeru zawo zapita Mutharika zidapanga contribute kuti awine chifukwa chani azimayi amafunanso kuona nzimayi zawo ali pa mpando. Imene ndi system imene DPP imatenga. Inawatenganso andani a former president Joyce Banda. Mudzina lonena kuti ife timayenda ndi azimayi tivotereni. Umadziwa kuti azibambo ndi azimayi amene amakavota kwambiri ndi azimayi. Upange kafukufuku ameneyo ndi umbuli wako ndi kumbwambwana kwako ko Haswell. Understand? Iwe ndi mwana opusa kwambiri amene sunaleredwe mu chikhalidwe chabwino. I think you was a street kid. Oh yes. Tsopano tanzanu ma street kid amataka watola akakaleredwa kwina amafunika adzidziganizira osati iwo chikhale chida chobweretsera mipungwepungwe nzipani ku Malawi. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Leave the Muluzi's family alone. Umaona nthawi zonse kulimbana ndi Atupele Muluzi, nthawi zonse kulimbana ndi Dr. Bakiri Muluzi, a former president. Kusavinidwa chani sana kuvine kwanu. Chimene wewe chimakuchitikira ndi chani? Kusavinidwa anakulekerera makolo ako sakupatsa mwambo. Iwe ndiwe mbuzi kwambiri Haswell. Ndiwe mwana opusa kwambiri. Iwe nditu anthu akugwirizana. Banji munapita kwa Muluzi, makambirana zichani, kuti adzakhale vice president. Simunanamizira inu nomwe, iwe sunanamizira Atupele Muluzi kuti kumwalira kwa Chilima akhala vice president zidatheka ku MCP. Simunapanga propaganda kuti Atupele Muluzi akuyima ndi MCP zidatheka. Bwanji manyazi osakhala nawo, bwanji simutopa ndi mapropaganda kufalitsa bodza nthawi zonse kulimbana ndi Atupele Muluzi. Why? Utenga ukupeze ndithu komanso utenga omwe usopiteso kwa atsogoleri azipani za DPP. Mwana uyu amene mmagwiritsira ntchito ku DPP ko mukulakwitsa kwambiri. Chifukwa ngati muli ndi ma decision oti mupange kwa Ajeni Ansah, you should to do on your own directly. Osati kudzera zokuti Ajeni Ansah angagwedezeke ndi tsiru la munthu limene lakuti Haswell mpaka kuti ine ndikhoza kupanga mwina resign kapena kusowa mtendere. After all Ajeni Ansah samvera zopusa zimenezo. Haswell zopusa zako zosayembekeza kuti Ajeni Ansah ngwingwingwingwi taonani angamvere zimenezo. Ajeni Ansah sangamvere zimenezo. Ngati kuli mabulutu ena amamvera zimenezo ku DPP ko koma Ajeni Ansah sangamvere. Ajeni Ansah ndi ngoni asiyana ndinu amtundu wa Chilomo osunga mangawa. Ajeni Ansah ndi ngoni amene amakhala bwino ndi anthu. Ajeni Ansah ndibwerezenso sangatengere maudani chifukwa chakuti ndi mayi ndi mulera khungwa amene sangatengere maudani anu akalekale chifukwa inu mmaida ya UDF chifukwa chonena kuti mmadziwa zonena kuti mwina ikhoza kudzatibwezera akakhala kutsogolo zimene tidawachita podziwa kuti munachita zinthu sizabwino. Nde Ajeni Ansah samawerengera zimenezo chifukwa iwo akuyendetsa ulera khungwa kufuna kukhala bwino ndi anthu. Tsiku limene Ajeni Ansah ngati mukuziti zoona kuti adapita kwa Bakiri Muluzi kuyendanso azichita kufunsa nthawi ndiyende nthawi yanji Haswell. Who are you? Iweyo ngakhala amene anakuphunzitsa iweyo kapena makolo ako Haswell ukufuna ali ndi capacity yakuti ngakhale counselor akhoza kukafunsa makolo ako kuti ndikufuna ndiyende ndiye mundipatse nthawi yakuti ndiyende. Even makolo ako aiwe Kansala osati vice president Kansala. No man. Iwe ndi mwana opusa kwambiri.
mwana amene ulibe khalidwe ku DPP. Zitalikitseni kwa mwana ameneyo. Tsoka ndilo kwa inu amene mpatsa tima message pano patu zakuti zili mwakuti ndiye chabwinolo mmene wayankhula zimenezo kuti anapita kwa a former president. What's wrong with it? Modile lole ajeni asa basi apita Mutharika tu ali ndi akazi yawo. Ajeni asa ali ndi amuna awo. Si chifukwa yoti pali president ndi vice ndi ajeni asa dzingokhala pati muchuno mwandani mwa apita Mutharika. It is not really works like that. It is not. So sizinthu zonena kuti lelo munthu kangochoka uko basi kumapanga remote control a vice president usiretu zimenezo. Usaiwale ndakuimbira phone nango ndikuyankhula ndina nanguza ali mwina nthawi mwe kudula phone kenaka kundibloka. Ndikafuna ndikuphunzitse khalidwe ku inbox. Ndiye ndizikuphunzitsa ano pachani pa social media pomwepa. Mwana opusa kwambiri. Ukhale ndi khalidwe ukafuse kwanu ku makolo ako azankolo ako kuti zimene ndikupanga zinthu ndi khalidwe mkati mwake. Usakale munthu osokoneza. Ukuona umapanga contribute anthu aja akasokonekerana dzinena kuti aukirana sakhala nda vice president apita Mutharika DPP mali masokoneza ma vice president samagwiritsira ntchito koma ukuziyamba ndi iweyo haziwera mwana oyipa kwambiri. Tachionereni chikupita uko ngati chikubwera kuno.